Despierte la novia, despierte, la mañana de la boda. Ruede la ronda, ruede la ronda, y en cada balcón una corona. La navaja, malditas sean todas y el bribón que las inventó. Y es justo y puede ser que una cosa pequeña, como una pistola o una navaja, pueda acabar con un hombre que es un toro. No callaría nunca. Yo sé que la muchacha es buena. Pero quien la conozca a fondo no hay nadie. Siento no saber cómo fue su madre. ¿Qué más da? Hermosa. Le relucía la cara como a un santo. ¿Cuántas cosas sabéis las gentes? Ahora, si era decente o no, nadie lo dijo. Es que quisiera que ni a la viva ni a la muerta las conociera nadie. Que fueran como dos cardos, que ninguna persona les nombra. Y pinchan si llega el momento. Y si me voy es fácil que muera uno de los Félix. Uno de la familia de los matadores. Y lo entierren al lado. Y eso sí que no. ¡Eso sí que no! Porque con las uñas los desentierro. Y yo sola los machaco contra la tapa. ¡Muerta otra vez! Es que me quedo sola. Ya no me quedas más que tú. Tendría ella 15 años. Leonardo de los Félix. ¿De los Félix? Es lo mismo, Félix, que llenárseme de cieno la boca. Y tengo que escupir por no matar. Repórtate. Las patas heridas, las crines heladas, dentro de los ojos un puñal de plata. Bajaban al río y como bajaban, la sangre corría más fuerte que el agua. Ayer me dijeron las vecinas que te habían visto al límite de los llanos. ¿Lo viste tú? No, mi madre. La madre de él no estaba muy satisfecha con el casamiento. Y quizá tengas razón. Me gusta que penséis mal de una buena muchacha. Pero cuando lo dices porque la conoce. ¿No ves que fue durante 3 años novia suya? ¡Pero la dejé! Él no vio la tienda y ha comprado todo lo mejor que había. ¿Y vino solo? No con su madre. Sería alta. ¡Pero qué enojo! Ellos tienen dinero. Si pudiéramos con 20 bueyes traer tus viñas aquí, ponerlas junto a la ladera, ¡qué alegría! ¿Para qué? Lo mío es de ella y lo tuyo es de él. Por eso, para verlo todo junto, que todo junto es una hermosura. Qué hermoso mirar. Conformes en todo. Conformes. ¿Quién era? Era Leonardo. ¡Mentira! ¡Mentira que viene aquí! ¡Vino! ¡Cállate! ¡Maldita sea tu lengua! Era. Despierte la novia, despierte, la mañana de la boda. Es la gente. Viene lejos todavía. ¿Y trajo ya el novio el azar que se tiene que poner en el pecho? ¡Lo trajo! ¡No salgas así! ¿Qué basta? ¿Qué intención iba a tener? ¿Quién he sido yo para ti? Pero 2 bueyes y una mala choza son casi nada. Esa es la espina. ¿A qué vienes? A ver tu casamiento. También yo vi el tuyo. Amarrado por ti. Yo me casé. Cásate tú ahora. Y se casa. Despierte la novia, despierte, la mañana de la boda. ¡Despierte la novia, la mañana de la boda! ¿Por qué te pusiste esos zapatos? ¿También están esos aquí? Son familia. Hoy es día de perdones. Me aguanto, pero no perdono. Vámonos pronto a la iglesia. ¡Vamos pronto a por los carros y las caballerías! ¡Que ya ha salido el sol! Que llevéis cuidado, no sea que tengamos mala hora. Al salir de tu casa, blanca doncella, acuérdate que sales como una estrella. Yo no soy hombre para ir en carro. Y yo no soy mujer para irse su marido a un casamiento. Que no puedo más. ¡Yo tampoco! ¿Se queda usted aquí esta noche? No, mi casa está sola. Debía usted quedarse. ¡Mira el baile que tienen formado! ¡Quita! ¿Te asustas de mí? Eras tú. ¿Quién iba a ser? ¿A quién diste el primer alfiler? No sé. A mí me lo diste delante del altar. No me acuerdo. Es que yo quisiera que tú... Ni me importa. Tengo mucho que pensar. ¿Y la niña? ¿Dónde está? ¡Han huido! ¡Han huido!
ido ella y Leonardo en el caballo? Pues ayudar a mi hijo, porque tiene gente fuera de aquí, por todos los caminos. Ha llegado otra vez la hora de la sangre. ¡La sangre! Hay que seguir el camino de la sangre. La sangre que ve la luz se la bebe la tierra. ¿Y qué? Vale más ser muerto desangrado que vivo con ella podrida. No quiero sombras, mis rayos han de entrar en todas partes y allá en los troncos oscuros un rumor de claridades para que esta noche tengan mis mejillas rojas sangre y los juncos agrupados en los anchos pies del aire. Ilumina el chaleco y aparta los botones. Que después las navajas ya saben el camino. Pero que tarden mucho en morir. No dejemos que pasen el arroyo. Silencio. ¡Por aquí! ¡No los encontrarás! ¡Sí los encontraré! ¡Se han ido por otra vereda! ¡No! ¡Yo escuché el galope del caballo hace un momento! ¡Sería otro caballo! ¡Oye! ¡Solo hay un caballo en el mundo y es este! ¡Esto es una caza! ¡La más grande que se puede hacer! Clavos de luna no funden mi cintura y tus caderas. 2 hombres en las patas del caballo, muertos en la hermosura de la noche. ¡Calla, calla! Y la novia vuelve teñida en sangre, falda y cabellera. ¿Será que yo no quería a mi hijo? ¿Pero y su honra? ¿Dónde está su honra? ¡Déjala! ¡He venido para que me maten, que me lleven con ellos! Yo no quería. Tu hijo era mi fin y yo no lo he engañado. Pero el brazo del otro me arrastró. Sábana que te cubra de reluciente seda y el agua forme un llanto entre tus manos quietas. La cruz